Dyma fi yn Palace sydd i'r dwyrain o Sarajevo yn yr Republic of Srpska. Tref bach. Serbaidd yw hwn, as mewn gwesti, wedi, dros nos fel i €5 i cynnwys brecwast. Diddorol iawn, maen nhw'n adeiladu canolfan hamdden tro fi fan hyn. Boes yn weithio. Mas o tua 6 weithiwr, mae 7 weithiwr, 4 yn tramor o Africa. Neu falle un o Pakistan. Felly mae'n amlwg bod yna brinder Gweithwyr yn Bosnia. Felly mae'r bobl ifanc yn mynd i weithio yn Almaen, Awstria neu lle bynnag, Brydei'n. A wedyn maen nhw'n gorfod cael llafur mewn o Africa ag Asia. Felly mae hwn yn eitha diddorol. Hefyd mae well jyst nodi jyst safon yr adeiladu. Maen nhw'n solid. Maen jyst y graen arnyn nhw. A pan dwi'n gweld llafur, dwi jyst methu credu bod economi Bosnia yn blochach ar gyfer. Mae'n rhaid llefydd ganol dres edrych yn dlawd wrth gwrs, fel o'n i yn Zenitsa. Ond mae'n hefyd llefydd braf iawn. A mae tai'n anferth. Felly ie, newid cymdeithas yn digwydd yma yn Republic of Srpska ac yn Bosnia. Boes tramor yn ei gwaith, ac sy'n amlwg does ddim dynion ifanc lleol eisiau gwneud y gwaith ar gan nhw'n gwrs.